osito se ha perdido por el bosque y se ha hecho de noche. ¡Oh no! Además se escuchan ruidos que dan mucho miedo. ¡Corre, osito, corre! Suscríbete para que no le pase nada al osito. Vaya, parece que ha encontrado una casa que parece de chocolate. Y parece que esta linda abuelita le va a dar mucha comida. ¡Qué rica! ¡Oh no! Es una trampa. Quiere meter al osito en el horno para comérselo. Pero como es una casa de chocolate, el osito ha salido comiéndose el chocolate. ¡Corre, osito, corre! ¡Sí! ¡Al final se ha salvado!